Omureebi wa TVS omurungi nakutangirira wasiiba kurungi eshaaha n'ibiri z'ekiro kandi eri izooba n'orwakabiri ebiro mwenda eby'okwezi kwa 12 omwaka ogw'enkumi ibiri makumi abiri n'etaano. Amakuru agacencwire nitugakutsyaho kuruga aha Kashozi Boma omu rurembo rwa Mbarara kandi agu twakurundaanira eizooba eri orikwija agakutsyaho ndi Elias Rutigusa hamwe na Lois Gava ow'orurimi orw'obubonero kwonka tutagagakureeteire omu bwijwire reka tukworekye ebikuru ebiija bigebembeire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Red Star Njawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Mat owa zi siiringi. St Peter's Altar Wine ekozirwe omu mizaabibu yonka kandi etebeekanisiibwe kurungi kukozesibwa omu maramizo. St Peter's Altar Wine neekorwa aba Red Star Wines kandi neeshangwa omu maduuka goona omu ihanga ryona. Ekija kije rumba ne Castrol Power One Motorcycle Oil. Akuuma digiyo nga namu bulungi, n'etambula bulungi n'eba kalibobbo. Castrol Power One mufune okuva ku masundiro g'amafuta aga Rubis wonna mu ggwanga. Omu gakye encwire ekiro eki, Purezidenti Museveni asiibire omuri Kyenjojo yaashaba abaayo kumutoorana akamariira ebi yaatandikire. Ahabw'okuba n'omu myaka ey'enkaaga mukaba muri hanu, abazaire banyu bakaba bari hanu nibarora ensuhuuki ezikuruga Congo niziija hanu. Na hati bakyariyo omu kyaka bakyariyo ensuhuuki. Aba Kibaale baraganiise okurwanirira ebi gavumenti ya NRM ekoreire ekyanga eki. Etafaari y'okubanza n'ery'obusinge eri abantu babarizeho. Nandala Mafabi asiibire omuri Kiruhura, Kazo na Ibanda yaaragaanisa okukora ebirikuteganisa entunguuka yaabo. Kare nitwongyera kutangirira omu makuru agacencwire kandi agu twakurundaanira eizooba eri orikwija gakuhitsyaho ndi Elias Rutigusa hamwe na Lois Gava. Ow'orurimi orw'obubonero, Purezidenti Yoweri Museveni yaahiga abantu ba Kyenjojo okugumizamu bakatoorana NRM okumariiriza ebi yaatandikire eby'entunguuka na n'okurinda obusingye omu ihanga. Purezidenti Museveni yaaba naabugana abahagizi be aha kishaayi ekya Katosahore Grounds omuri Kyenjojo omu hururu ey'okuronda akaruuru akarikwija kuteerwa omu kwezi okurikwija. Mukuru w'eihanga yahika aha kishaayi kya Katoosha shaaha mukaaga zenyini ez'eihangwe kandi omu kugamba kwe yaamanyisa abantu ba Kyenjojo ngu NRM eyetebeekaniise kugumizamu kurinda obusingye baagiha omugisha okwebembera encuro eyindi. Inywe aba Tooro na Rwenzori muri baakaiso aha kigambo ekikuru eky'obusinge, ahabw'okuba n'omu myaka ey'enkaaga mukaba muri hanu, abazaire banyu bakaba bari hanu nibarora ensuhuuki ezikuruga Congo niziija hanu, na hati bakyariyo omu kyaka bakyariyo ensuhuuki. Nahabwekyo ensi ekaba etaine businge, ebindi byona nibiguma. Erindi itafaari, beitu emyaka makumi ana NRM ekuumire obusinge, kasita NRM nitushagika Nayo neija kusobora kukuuma obusinge. Museveni yaaraganisa okuhitsya amashanyarazi omu magomborora agatagaine n'okwombeka amarwariro. Tugenda kwombeka amarwariro ga health centers ziri mahyaka, Kifuka Trading Center, Kyakatwire Trading Center, Katarika, Butunduzi, Nyamiringo, Kitega, Nyankwanzi, Kyamutunzi, Kyarusozi, Kyembogo, Nyakiisi, Kayagaramire. Purezidenti Museveni yaatsigira abeebembezi ba Kyenjojo omwoga gw'okuronda eitaka gavumenti erishashure bombekyeho Industrial Park eraahwere kurwanisa eibura mirimo omu kyanga eki. Nahabwekyo mukozire ekyamagezi aba Kyenjojo okusaba Industrial Park. Tugenda kukora kyona ekirikusoboka okubatungira investors ba Industrial Park. Beitu nitugonza eitaka, we shall get land by one way or other. You can even buy. You can even buy land. Nitugura eitaka nitugura. Itwe tushemereirwe nk'eminyeeto ahabw'okutangira purezidenti waitu omurungi owatureeteire obusingye, tukuriire omu murembe gwe, tukuriire omu murembe gwe kandi mazima tushoboire kugira eki twahisaho nk'eminyeeto. Abaine ebendera ya NRM baasiima abantu abaija omu bwingi okwakiira mukuru w'eihanga. Resigned the new position and decided to join NRM. There is a flag. Museveni oye! Abavugizi ba Lawrence oye! Mwebale nyowe na kwija okutangirira omukuru w'ihanga kandi mwebale kusagika NRM. NRM oye! Museveni oye! Anita Among Nalongo oye! Kasukari oye! Honorable Mary here, Oweekitiibwa Mary has been my long-term friend. abeire munywani wange okumara akasumi kaingi. We've known each other for long. Tumanyire ngani okumara akasumi kaingi. Ngonza kusima His Excellency habw'orubungo runo rwakozire omu disitulikiti ya Kyenjojo kandi tutekereza ngu rugenzire kurungi. Nk'abantu ba Kyenjojo nitunihiza NRM akaruru akahingwire ha 98. Gashakwa Daniel Bingana. Webale Daniel Bingana. Twagumizamu na n'amakuru izooba eryanyuma abazyo Purezidenti Yoweri Museveni asiibire omu disitulikiti ya Kamwenge kandi na bwanyima nikwe kuza omu disitulikiti ya Kyegegwa ahu ayakiirwe enkuyanja y'abantu aha kishaayi ekya Wekomere. Purezidenti Museveni araganiise aba Kyegegwa oku arikuza kubakorera amaizi marungi kandi ekitwire kiri ekizibu ky'amaani omu kicweka eki. Enkuyanja y'abantu omuri Kyegegwa beeshukire aha kishaayi kya Wekomere omu tawuni kanso ya Kyegegwa kandi okwo abaraganiise okubakorera amaizi marungi bwanyima y'abatuura okwo okutuura nibakoresa amaizi g'amarofa okumara akaire. Kikyari ku rubaju rw'amaizi mwine ebyaro 677, ebyaro 256 nibyo biine amaizi marungi. Ahabw'okuba ndozera ekigambo ky'amaizi hanu nikyo kitabandiza hanu omu Kyegegwa. Hoona Purezidenti araganiise okukora enguuto erikugaita ebyanga bishatu ebirimu Ankole, Tooro, Bunyoro eya Albertine eya Liberation Road. Nkabaza n'omugurusi Kasaija, twabaza n'Abachina, oruguuto rwa Kazo, Burunga, Kabogore, Mpara, Kyegegwa, Papuyo, Karuguza tukirize n'abachina bagenda kutandika kurukora. Oru rwina entegeka yarwo, ebi byona biri ha rubaju rw'enguudo. 2009 disitulikiti yanyu ya Kyegegwa owekitiinisa purezidenti akagibaheereza habw'obuheereza, kandi yaija nanye mwafunamu ofiisi ya prime minister, tukabombekera ekyombeko hali headquarter. Mugimanyire, muterere Museveni omungaro. Bantu ba Mukama, eirwaro lyanyu tukalya upgrading erya hospital. Omukoro ogu guhikirweho abeebembezi batari bamwe na bamwe okuruga omu gavumenti n'abeebembezi b'enyikiriza ezindi hamwe n'abandi. Ebirungi ebya Purezidenti Museveni atukoriire, niwe yatuhaire disiturikiti ya Kyegegwa, atukoriire amarwaro, atuhaire amagomborora, atuhaire tawuni kanso, tugizire amasanyarazi, tugizire amaizi, twine n'ebindi bingi ebi tukwenda kumusaba ebitakatungire, tinikwo? Nimbasaba tusiime ebirungi ebi atukoriire nukwo asobole kutwongera n'ebindi ebi tukwetaaga. NRM oye! Abantu ba Kyegegwa inywena nimbasiima, mwebale kwoleka engonzi okwija okutangirra ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni. Kandi nyabureewa 15 ogw'okubanza mwimuke kara mumuhe akaruuru. Wilson Byoma, Chairman wa NRM ahabwa Kyegegwa district asiimire Purezidenti Museveni ahabwa purojekiti ezagyendereire kurwanisa obworo omu bantu. Then ha sente eza youth YP, tukatunga biliyoni 1 na miliyoni 804 na sente zindi zikuba nizeyongeramu. Abali youth abazitungire n'abana bambalize eruguru bazikozeseze n'okukiramu n'ab'emyogwa ijo eri nkabarora narora nti ekibakukora nikiija. Prime Minister kyabaire naabaza nahandi nkihuriireyo, kandi tugende kubakwata abo boona abarikwiba esente z'abanaku, nitwija kubiguraho orutaro. Ni kibi muno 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 omunaku atunga esente ze zoona miliyoni 1 emukonyere aruga omu bunaku. Abeshongozi batari bamwe na bamwe babiire baroho okucamura aha bagizi ba NRM. Gashakwa Philip Murangira. Kale webale Philip Murangira, twagumizamu na n'amakuru. Oine ebendera eya FDC omu karuruko bwa President James Nandala Mafabi eriizooba yasiba omu districts 3 ezirimu Kiruhura, Kazo hamwe na district eya Ibanda arikuronda akaruru. Nandala yabashendekyerezibwe enkunzi ye Flora Nandala kandi bayakirwa enkunzi z'ekibiina kya FDC. Gundi webale munonga. Nandala Mafabi arikubuganaho abagizi bo omu Rusanga Kiruhura, abantu bamugambira oku barikuteganisibwa enguuto mbi, emishoro n'amarwariro ebitabo omu bikoreso, kandi Mafabi yabashaba okumutoorana akahezaho ebizibu ebi. Gavumenti egi turimu neyekundira neyeyendeza, omwana niwamushomesa taraze omu ofiisi ney'abahima ney'abanyankore, kandi obwo nitwe turi abanyankore kandi twena turi abairaguzi, twena twena tushushana, twena tukaronda sente zitu twahinga muhogo, twahinga ebicoori n'okuguza amate, twena tuba tukorera fikyegyemu. Kwonka tubakwenda kutorotoramu ak'omugasho abaana baitu kugira ngu bagire ahi baaza mberondamu abaabo bonka. Nk'eminyeeto tuteganisibwe ati nkaitwe aba bodaboda nosanga wariya looni ya piki, piki yamara emyaka 2 wayesanga omu miliyoni 10, kandi bajaji neshohora miliyoni 2, omusoro gurengire. Emisoro eri waggulu nnyo, bingi nnyo, buli kimu tusasula, batusaba sente za house rent z'amaanyi, emisoro y'amaanyi. worse. That's why you cannot sell your milk, your matoke at a good price. Plan is to invest money in the small businesses. My mother and father are going to be given what you call seed capital, where you will be making money and they go up without being taxed. You will only be taxed when you have reached happiness. Ogu bwanyima yayongyerayo kuza omu myanya endiijo omuri Kiruhura nka Kashongi, Kyenshama n'ahandi kandi okwo baamushaba okubakorera obutare bw'amate. Tuteeka omu by'obuhingi n'oburiisa nikwo tusobole kureeba ngu tutunguura omuntu wa buri kiro ari omu kintu ekyo kandi amakorero agakwija kuba nigakora aha bintu ebyo tugareete gaze omu kicweka abayuusi abataine mirimo abaami n'abakyara baze omu makorero ago basobole kwihamu esente. Put 100 million shillings as a grant in every village every year for 5 years, that's 500 million, for purpose of you managing your villages so that you can move on. Mafabi ku yaaruga Kiruhura nikwo kuza Kazo district kandi yahika omu myanya nka Kinoni n'ahandi. Abantu kyetugenda okubakolera Nandala Mafabi ng'ayiseemu, tugenda kuzimba factory. Amatooke eno galiyo mangi, tuzimbe factory eyamba abantu, tuzimbe factory ey'amata. Ekikopo kiri ku 5, twagala amata gaffe tugatunde abantu baffe bafunemu aba wansi. Kazo twagala kulaba tubakolerayo ku factories ng'ezi zibikwatako ku bintu by'amatooke. Tulabye balina amatooke mangi naye gonna gayengera mu nnimiro lwakuba enguudo mbi, n'ekirala okulaba nti omuntu okuva wansi afuna ku kasente mu nsawo. Yaza omu disitulikiti y'Ibanda yabugana abahagizi be omu tawuni ya Rwamuhoro omuri Ibanda. Gashakwa Ram Edwin. Webale Ram Edwin. Twagumizamu n'amakuru, abanyakibare bahamiza Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ngu betebeekaniise okuremesa abo boona abarikwenda okushiisha ebikozirwe gavumenti ya NRM. Babigambira aha mukoro ogw'okutayaaya kwa Purezidenti Yoweri Museveni omu disitulikiti egi. Abeebembezi omu disitulikiti ya Kibaale nibagira ngu ebi gavumenti ebakoriire tibakaabaasa okureeba nibishiishwa bakahunama. Aba baaba nibanjurira Purezidenti Museveni oku betebeekaniise okurinda ebi gavumenti ekozire obu yaaba ari omu disitulikiti ya Kibaale arikuronda akaruuru k'obwa Purezidenti. Nyowe kambagambire, emyaka egyange gigenda nikikendeera, nyine emyaka 82. Naye omuntu weena arayenda kutuleetera akajugano okwo, yebale nti obwomeezi bwe buraba bugenzire. Muraijuka omu byafaayo ngu kinu nikyo ekimu aha bicweka ebyo eby'abandi ebaikaire nibagamba aba historians ebyali bibuzire, the lost counties eza Buyaga na Bugangaizi. Baitu eisaza eritukweta erya Buyanja habwahati rikahangwaho omu mwaka gwa 1975, kandi hati eyo yoona Buyanja East na Buyanja County nizo zikukora Kibaale District. Enkuyanja bayakiira Purezidenti kandi abeebembezi batari bamwe na bamwe nabo tibarusigira mwana. So bantu ba Mukama, nyina kunihira ngu Purezidenti waitu omugonzebwa ha murundi gunu najja kuraba n'ebitundu bya haiguru muno kuraba omu kinaana. Manyire abanyamahure mutambwire na muzeeyi kusinga itwe itwena. Tiniko mumanyire kisani inywe mukubalirira muta. Kandi omuraba nimurora abantu ba Kibaale baizire omu bwingi muno, kandi tibabaire ba Kibaale bonka, baita abantu ba Bunyoro bajoiningira abantu ba Kibaale kutangira omugonzebwa waitu President Museveni. President Museveni okubanza kwa byona otukuba tugamba ku protecting gains alomu abantu abatukubara nka gain yaitu habwokuba nka Bunyoro nuwatumanyire. Tutungire enguudo omukisanja kino, tutungire emihanda ennungi muno muno tamak itwe twali Bunyoro hanu tutakaroraga koolasi, baitu hati okugenda koolasi otaine enkonge. Enguudo zaitu ez'omu byaro, feeder roads, trunk roads zoona zikozerwe zikira. We can say 90% y'enguudo zaitu actually omu Kibaale haihi 95 or 98% of the LCs okuza accessinga n'emmotoka. Omu kugamba kwa President yasiima obusingye oburi omu ihanga obu arikugira ngu bureetsirwe gavumenti ya NRM nikwo kushaba abantu okuburinda. Etafaari y'okubanza eri obusinge eri abantu babarizeho. Inywe aba Bunyoro muri ba Kaiso Mukarora ababire nibarengaho kutabura Uganda, aba ADF bakaija hanu. Hanu omuri Kibaale bakahikamu. Omu kibira kya Muziizi bakahikamu. Twabacwamu, twabamaramu. Mwatukonyera. Ningonza kusiima aba LDU abakonyiire amahe okureeta obusinge omuri Bunyoro. Beitu ekitubaasiise kureeta obusinge ni politics z'okugaita. This is, I mean, this country of, I mean, this part of the country, these people are farmers. We need to do value addition. There is already value addition, but we need to do more value addition because they are farmers and they are very, very active people in this area. Museveni asiima enkwatanisa eri omu bantu eki arikugira ngu kireetsirweho okurwanisa eby'obutegyeki ebirikwegamira aha nganda n'amadiini. Enyahukana eh, enyahukana ehweireho. Enyahukana ehweireho. Ati egyo niyo ngiri ya NRM. Ahabw'okuba nikyo kimwe ekyabaire kitabwire Uganda, politics z'okutematema omu bantu, z'okutematema omu bantu, omu madiini, omu nganda. Egyo engiri niyo yatukonyeire okugaita Uganda omu by'oburemi, omu by'oburemi hamwe n'omu bya security. Nikyo mukurora twine amahe g'amaani agakusobora kukuuma Uganda. Akari twena bakwate n'ebishushani buri muntu akyalina awuube buri muntu kyalina akiwuube. Purezidenti Museveni eriizooba nibwo yaatandika okuronda akaruuru omu kyanga kya Bunyoro. Gashakwa Thomas Tumwebaze. Webale Thomas Tumwebaze mureebi waitu wa TV West omurungi ninkusiima ahu orikutureebera hoona kandi webale na n'okutoorana kureeba TV West. Turi omu makuru agacencwire kwonka itwe twikirize tuhuumureho nitugaruka n'amakuru agandi. Agarikukurataho nigakuhikibwaho. Movit Relaxer Cream brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Agarikukurataho, abaine embundu omu buhenda biragiro omu kyanga ekya Rwenzori baashabwa okuzigaruza ab'eby'okwerinda omu meezi abiri n'ekicweka gonka. Those who could have had guns, once they surrender them and they come out. Agarikukurataho gaaba nigakuhikibwaho. Movit Relaxer Cream brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Obu n'obuhabuzi aha by'obwegyese. Abazaire nimumanya ngu abaana baitu nibeega okweza amaino aha ishomero. Kwonka abaana abaingi tibarikumanya oku bashemereire kweza amaino okuhikire. Abaingi nibeeza amaino omu seconds nkye munonga kandi omu bwira bwingi. Omu kihuumuro eki, reka tuyambe abaana baitu kumanya okweza amaino okuhikire. Bashemereire kweza amaino mporampora ahaiguru y'amaino, omunda y'amaino, ahagati y'amaino, mporampora barikwetorora. Mwebare munonga. Oburyo obuhabuzi aha by'obwegyese. Are you in panic or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya biine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Biine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Biine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Ku orikuba ojwaire gye torikwetaaga n'okugamba. Aba Original Garments bareetsire empinduka omu kujwara. Nibajweka abashaija n'aboojo hamwe n'abaana na perfumes zoona. Baine suits ez'omurembe, ez'embaga, eza ofiisi, amasaati agagumire na T-shirts, empare za ofiisi hamwe na za casual wear, denim jeans hamwe na shirts, jumpers na sweaters ez'omurembe. Baine na shorts hamwe na belts enungi. Abarikwenda vests, boxers hamwe na socks eziri original, hikiirira aba Original Garments. Abashaija, enkaito zaanyu enungi eziri original, eza ofiisi, sneakers hamwe na flats. Original Garments nibashangwa aha La Grande Mall, Mbarara City, aha High Street, aha mwariro gw'okubanza, room namba ya kana, nooti 782 1 7 6 nooti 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 na nooti 7 nooti 1 1 7 6 nooti nooti nooti. Nyowe ebi tinkubyenda. Mpa enkoni. Mpa enkoni. Yaakweha otamwiha omu muudu, nookora ekihikire waanywa mpa enkoni. Waanywa mpa enkoni, nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kukyamuka? Mpa enkoni. Erigyenda. Eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni. Neekuha amaani ohinduke omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni. Waakinkoreire. Waliyo chairman tukaleyo. Obwe turikwirira kuteera akaruuru 2026, twena tuteerere Yoweri Kaguta Museveni aha bwa mukuru w'eihanga ahabw'okuba niwe areetsire obusingye omu ihanga, atungwire eby'obwegyese, eby'amagara hamwe n'entaasa. Ebiro 15 by'Okwokubanza 2026, teerera Yoweri Kaguta Museveni, kyebera baasi buri ahu oraagireebe hoona, Museveni abaase kukuuma ebyo byona ebyakozirweho hamwe n'ebirikuza kukorwaho omu kishangye ekirikwija. Protecting the gain. Buri munya-Uganda, ebiro 15 by'Okwokubanza, 2026, teerera Yoweri Kaguta Museveni tibuhaburwa! Nitubendeza okuteera akaruru k'obusingye. Krisimasi egi, Bunyaruguru Development Sacco yaakureetera ekiteere ky'enyamurungi ahi buri omwe araije kuhangura bwanyima y'okugura n'okuseevinga emyezi eshatu kuruga Kibanza Okwikumi kuta 23 by'Okwikumineebiri 2025 otaihireyo reero ekiraakuha omugisha gw'okutaaha omu kazaano k'okuhangura ebirabo nyamwingi. Waaseevinga miriyoni ibiri n'ekicweka n'emigabo miriyoni ibiri n'ekicweka nootunga omugisha gw'okuhangura ente. Waaseevinga 500,000 n'emigabo 500,000 nootunga omugisha gw'okuhangura embuzi. Waaseevinga 25,000 n'emigabo 25,000 nootunga omugisha gw'okuhangura enkoko, shukaari, omuceeri, emigazi n'ebindi. Nibaha looni za bodaboda, dairy, school fees, agriculture, emergency, home improvement, water harvest, commercial loans n'ebindi. Nibashangwa Nyakashaaru, Bunyaruguru aha head office kandi baine branch Kyambura, Kitagwenda, Ibanda Kagongo, Kasese Katunguru. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju, zibe shaaha mushanju. Twikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Noiregi, gimara ahari Igogo Country Hotel and Cultural Centre, omwanya murungi oguri aha highway ogw'okutungiraho kyamushana n'okwegaruramu amaani. Ebiro 24 by'Okwikumineebiri, shemererwa ebyeshongoro bya Nohire, omutezi wa saxophone hamwe n'omuziki gwa DJ Hardboy. Aha Nohire, ija ogaashuure n'ab'eka yaawe obwe hariho live band na ba DJs ab'akabi. Ebiro 26 Boxing Day ni Igogo Kids Festival and Family Day, eizooba ry'abaana kushaayaaya bakazaana n'abanyabuzaare n'abanyamikago. Reero okusiibuura omwaka, twegaite ebiro 31 by'Okwikumineebiri ahabw'eizooba ry'ery'enzaarwa, oteebigwe fireworks hamwe n'abeeshongozi ary'enzaarwa. Reero twakire omwaka gw'enkumibiri abiri na mukaaga mu style aha kibanza mwaka. Kwata omwanya hati, teera 0 7 7 6 72 28 28 ninga za mukutu igongo.co.ug. Igongo, ahu ebitaryebwa ebyo ebiro bikuru birakoregwa. Ebiro bikuru ebi shemererwa n'abanyamuhanga. N'amashemererwa maingi nitutabaarusya abo boona abatungire visas kandi nitumanyisa abantu mwena ngu emihendo yaitu tugishazire okuhitsya ahari 2,900,000. Byona bihweire kukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai, turiire Christmas omuri Dubai. Hays Recruitment Experts yaabareetera interviews za aircraft cleaners, cargo handlers, security guards, warehouse workers, waiters na waitresses Orwakashatu, ebiro 10 Okwikumineebiri aha kishaayi Kakyeka shaaha ibiri z'akasheeshe. Reka turiire Christmas omuri Dubai. Okwehandiisa n'okwabusha ninga free registration aha mirimo yoona aha mataagi gaabo goona. Esimu, 074 0 0 100 ninga 074 4 4 5 5 5 5 hamwe na 074 0 1 2 3 4 5 6. Warara oteekateekire aha by'okwombeka, gyenda omu ba Dubai P&C Uganda Limited abarikushangwa omuri Mbarara City obwahati abafurikiire kimwe bakaruga aha Garage Street. Noobashanga Makanising Street aha kizimbe ky'abasisita hamwe n'ahashungaine na Kyosiga House hamwe n'aha Warehouse yaabo Rwogoma erikushangwa aha Victor Bwana Road washuumira aha bibanda by'embaaho ogwaza Andrews ahu akatare ka Makanising kafurikiire. Aha Warehouse yaabo baineho tiles nyamwingi enkye n'empango nka 60 by 60 na 120 by 60 okuruga omu Twyford, Kenya na China. Mikaso sizes zoona n'ebika bya adhesive nka quick stick tile adhesive erikusiba tiles empango n'amabaare g'aha bisiika na swimming pools. Twine itaagi Ishaka wagura omu bwingi transport eriho. Wahika aha showroom yaabo ey'aha Warehouse ebintu byona n'obutandibata. Tabarukayo omu kahuumuro twagumizamu na n'amakuru ag'ekicweka eki. Ab'ebyokwerinda omu rurembo orwa Fort Portal erizooba bazibira mukuru w'ekibiina ekya National Unity Platform okusherura akaruuru omu rubuga Fort Portal bwanyima y'embaju zombi okuremwa kwikirizana aha muhanda ogu Robert Kyagulanyi aine kukoresa okuza kubugana abahagizi be. Pooriisi yaragiira Kyagulanyi okukoresa omuhanda ogw'ekyaro kwonka we yaremeraho okuraba omu tawuni kandi okunyurura omuguha oku kwamara eshaaha ezirikushoba omuri ibiri kandi Kyagulanyi yaguma ayemereire ahagati y'oruguuto ahari Rwengoma harikuburayo mita nkye okutaaha omu rurembo orwa Fort Portal. Campaigning abantu bandize. I am going to walk. I am going to walk. It is not against the law to walk on the roads of Uganda. My car has been blocked by the police. I am going to walk. I want to be okay. Let them shoot me for walking on the roads. Let them shoot me for following the program of the Electoral Commission. Let them murder me. Let them hurt me for doing the right thing. Here I come. At the road and opening it. Just less than 100 meters away, you open the road. And by now, I would have even finished addressing the rally. But again, you close the road like you've done more than five times. I will once again read for you this. This is an act that was passed in 2019. The act provides that any public officer who individually or in association with others violates or participates in the violation of a person's rights or freedoms shall be held personally liable, even if the state is also seriously liable. That person is going to be personally liable. I thought as an officer of the law, I should remind you of that. Waiting for me. That The road rally is is right that there. road is 20 kilometers, 20 minutes away. Sir, I'm not going to go anywhere else because I don't know there. The rally is right there. This is the main road to the rally. We blocked you here because we didn't want to disrupt traffic. And market. Did you say disrupt traffic? Yes. And Look who is Don't you see what you're disrupting causing? traffic. Don't you see what you're See causing? what you're So- doing. Let me go to the. I I would am, have not, I reached. am not allowing you to use this access. There's an access that I gave you. I'm not The Leave the pole. Officer, Access Chamuza, you are blocking traffic. I'm You not are allowing blocking you. traffic. I'm not allowing you. That's up to you. You will not disrupt business here. We gave you an alternative route, which you know very well, but you have refused. We were flexible enough. Look who is disrupting traffic. I don't want you to think I'm picking a stone. Come here, I'm tying my shoelaces. Ab'ebyokwerinda abarimu polisi hamwe na n'amahe babasa kuba nibazibira mukuru w'ekibiina kya National Unity Platform kandi oyesimbire aha bwa president Robert Kyagulanyi Ssentamu okubaasa kuba nagumizamu okuza omu rubuga orwa Fort Portal ahi yaaba ari okuteeka kampeni yeye y'aha muheru eriizooba. Ogu yaaba arimu naruga omu disitulikiti ya Bunyangabu nayo ahu arikugira ngu ab'ebyokwerinda babaasa kuba nibamuzibira okubaasa kuba nagambaho na n'abahagizi be. Ab'ebyokwerinda nibagira ngu Kyagulanyi yanaza ku yanaza kuretaho okuteganisibwa kw'ebyiruka omu rubuga orwa Fort Portal nikwo kubaasa kuba nibamuheereza ogundi omwanya oguya oguya ogu baba nibenda ngu abaase kuba nakosa okuhika aha campaign venue ye. Omwanya ogwo guyanaza kuronderaho akaruru yaryo kuza omu kishayi ky'orikwetwa omukabura ahi yaba ari okubuganiraho n'abahagizi be okubaasa kuba okubaasa kwenda ngu ateekeho campaign ye ya muheru eriizooba. Okumara eshaaha ibiri tusiibe twemereire aha mwanya ogu ogukumanywa nka Rwengoma aho mitazi nkye munonga kubaasa kuba nootaha omu rubuga orwa Fort Portal. Kyagulanyi naagira ngu we naayenda ngu abaase kuba naaraba omu tawuni ahagati kandi ab'ebyokwerinda bakiremiireho nibagira ngu abaase kuba naaraba omu muhanda ogu babaasa kuba nibamuheereza ogukuraba okwo omu kyaro. Ahanyuma eshaaha nkye ezahinguraho twabaasa kuba nitureebaho tear gas nkye hamwe nana amasasi obwe ab'ebyokwerinda barikugyezaho kubaasa kuba nibabinga abahagizi ba Kyagulanyi ababaasa kuba nibetorora aha mwanya ogu mpa ogu babaasa kuba nibamwemerezaho. Aha bwa TV West ndi Jonan Tusingwire hanu omu rubuga orwa Fort Portal. Webare Jonan Tusingwire omuri Fort Portal. Twagumizamu n'amakuru weine ebendera ey'ekibiina ekya ANT ahabwa President Major General Gregory Mugisha Muntu eriizooba yijusya abarikwebembera akakiiko k'eby'oburuuru aka Electoral Commission ngu bakore emirimo omu buringaaniza beitu kutari kugwera orubaju. Mugisha Muntu yaaba nabuganaho abanyamakuru omuri disitulikiti eya Lira omuhurire ey'okuronda akaruuru k'obwa purezidenti omu kyanga eki. Ndowooza nti Electoral Commission esobola okukola omulimu gwayo mu bwerufu, ekyo tebakisuubira. Naye commissioners ab'akakiiko ak'okulonda bo bokka basobola okwesalamu ne bagamba eggwanga kikulu okusinga ffe ffenna, kikulu okusinga pulezidenti aliwo, kikulu okusinga abo abavuganya ku bwa pulezidenti, n'olwekyo katukole ebintu ebinaataasa eggwanga. Kye kikulu kye kisaanidde okubaawo mu ndowooza ne mu nkola yaabo bonna abali mu kakiiko ak'oku aka Electoral Commission. Sawulo yafuuka Paul, Bayibuli n'abasoma Bayibuli mu lunaku lumu. Katusuubire nti nabo basobola okukola ekyo, kubanga bwe bakola ebituufu eggwanga libazaamu ki essuubi. Omanyi kati onoobunoonera otya eddagala? Kati okuba nga kuliko obulwadde abantu ne babukweka ne batabwogera era bisobola okutuviiramu ebizibu ng'eggwanga. Kati ekyo bwe kibaawo mu ggwanga lyonna, abali mu gavumenti ne balowooza nti ebintu byonna bitereevu oba birungi ate ng'abantu balina obusungu eyo wansi. Oluusi mwe kuva ki amawanga g'olaba agakwata omuliro omulundi ogumu n'ozuukuka ku makya n'olaba nti omuliro guli ki gukutte eggwanga lyonna. Kye kizibu ekiriwo abantu okutya ne batayogera ki ebintu ebibaluma. Amaanyi gali mu bantu okulaba nti abantu abatabakulembera obulungi okwogera ensonga ezibaluma abo basaanidde okubawummuza. Kati aba azzeeko n'amanya nti ggwe Obulemezi bwakakoze ki? Nga bugwera aho. Kare twagumizamu na n'amakuru ab'ebyokwerinda bashabire abo boona abaine embundu omu bihenda biragiro omu kyanga ekya Rwenzori okuzihayo aho n'aho. Okushaba oku bakozire okushaba oku kukozirwe abakuru okuruga omu minisitule ey'enshonga z'omunda y'eihanga obu babaire nibabugana abeebembezi ab'ekyanga ekya Rwenzori ahari Hotel Uhuru omu tauni eya Kasese. Omu mushomo ogutebeekanisiibwe minisiture ey'enshonga z'omunda y'eihanga ogwetsirwe Silencing the Guns, abatuura bashabirwe kuhayo embundu ezi barikukoresa omu buhenda biragiro. Those who could have had guns once they surrender them and they come out of, the, of those illegal activities, that means there will be peace. And at the end of the day, we shall be able to develop. Assistant Commissioner of Police, Florence Kirabira orikujunaanizibwa enshonga z'embundu omu minisiture ey'enshonga z'omunda y'eihanga naagira ngu embundu zirikurenga miriyoni 40 omu kizinga kya Africa nizikoresibwa omu buhenda biragiro. A study was conducted and it was discovered that over 40 million small arms and light weapons are in the hands of illegal owners. And these are the guns that are being used to fight wars, conflict and terrorize the population. Omukoro ogu guhikirweho abeebembezi kuruga omu ofiisi zitari zimwe na zimwe kuruga omu budingiya obwa Bwamba, Rwenzururu hamwe n'omu makanisa. Mpero ya kweruko abe nasa anakita kiore kakirete kanuta mukwata tamuhamba otiuga no settlement bakoreke oreka se hembe no mutauge bulimi bakoreke bamuye lakini ni We have our structures. We have the chieftains, we have our clan leaders, and we have our native chiefs. I pledge that very soon we are going to have a meeting with them to ensure that this information is reached to them and they can assist us in mobilization or sensitization of this information to reach the grassroots level. Especially when people are bringing guns, they are returning guns. The community should not look at them and lynch them and kill them before those people even reach police. And those that have been granted the amnesty, the community also should not look at them as enemies anymore. So this will be my work, to go and talk to my fellow religious leaders, and we make sure that we disseminate this information. Okurugiirira ahari Kirabira, ogwe weena orareeta embundu omu bwire obutarenzya Okwakabiri omwaka ogurikwija tarateebweho omushango yoona. Oraayangye naija kuhiigwa n'omukono gw'ekyoma. The leaders in communities, people you trust, there are eminent people in this place that you can trust and hand over, and these people will hand over the gun to police. And you will not be followed up. Be assured. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Kasese. Webare Gilbert Muhanguzi omu disitulikiti ya Kasese. Twazagaruka tuhumureho tugaruke na n'amakuru agandi. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera nooti 7 7 6 55 99 44. Tina Events niitwe twenka omuri Burengyerwa-izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Katoki katoki eine obunuzi bwayo Katoki katoki keri aha mutindo Katoki Okuruga erizooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katoki katoki eine obunuzi bwayo Katoki katoki keri aha mutindo Katoki katoki eine ekihama kyayo Muhurire katoki niyo eri aha mutindo Katoki. Peach Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Ryamushungu Sacco yaakureetera omugisha gw'okwetaba omu kazaano kandi okasingura ebihembo nyamwingi bwanyima y'okubiika kumara emyezi eshatu otariihayo. Biika kutandikira aha 100,000 osingure ebihembo ebirimu ente. Ebihembo ebindi birimu za water tanks, smartphones, embuzi, emifariso, za burangiti, enkoko n'ekitiiba eky'enyamurungi kandi okusingura n'aha AGM. Obwingi bw'obukonjo obu oraagure nikwo n'emigisha yaawe y'okusingura ereyongyera. Ryamujungu Sacco baine obuheereza bwa business loans, school fees loan, agriculture loans, boda boda n'ezindi nyingi. Ryamujungu Sacco erashangwa Ryamujungu, Nyakasharara, Kaharo omuri Kabale kandi eine amataagi omuri Kahondo Maziba, Buharaka, Mwezi Rwamatunguru, Kigongi, Kabale, Rubaya ahari Ryakarimira, Rubanda na Rwentobo Rungamo. Esimu noti 7 7 47 58 69. Nooronda omwanya ahu obugwagye burikubugabugana omutindo? Twakwakira ahari The Arena Villas and Hotel. Shemerererwa omu buheereza burungi obw'omutindo gw'ahaiguru ogw'oburaaro, omwanya ogurikukureetera waahurira nk'ori omuka. Twine restaurant y'omutindo kandi nitukora kofi ey'omurembe hamwe na pizza. Ak'okunywa karungi aha baara y'omutindo obwo orikuhurira obuhuumuriro burungi obu otakareebaga. Parking neemariirira kandi erinzirwe gye hariho na Wi-Fi ahabw'okuba obusingye bwawe ni kikuru ahari The Arena Villas and Hotel. Twine gardens ez'omutindo. The Arena Villas and Hotel noohurira nk'ori omuka buzima. Nikishangwa enyima ya Shell Makenke aha ruguuto rwa Masaka. Gamba naitwe ahari nooti ishatu mwenda ishatu ikumi makumi ashatu nkaaga na itaano nainga nooti ibiri nooti nooti kyenda na ina 82 25. Webare kutoorana Rukiga Sacco Limited emyaka yoona nk'omuringo gumwe ogw'okwebaza twakureetera promotion y'okuhendera omwaka yetungire looni kari milioni igana omu biro bishatu byonka aha magoba agakyendeziibweho. Twine loans nk'ez'obushuubuzi, obuhingi n'oburiisa, school fees, amashomero, amaramizo n'ebitongore ebindi, ez'okutungura omutindo gw'eka, tanka z'amaizi, boda boda, ez'abakyara n'eminyeto omuri branches nka Muhanga Main Branch, Kamwezi, Rwamucucu, Kashambya, Nyaruziba, Kisiizi, Kabale, Rukungiri hamwe na Rubanda. Orabaasa kukozesa esimu okubiika, kwihayo n'okushashura looni. Teera star 284 star 266 hash okuratira endagiriro. Twine accounts ez'abakuru hamwe n'ez'abato. Gura emigabo etaano n'okweyongyera ahaiguru osingure ebihembo aho n'aho. Esimu, nooti ishatu mwenda ishatu 25 42 59. Ndi Owen Oyesigye, ndi omuhwezi wa mukuru w'eishomero erya Kitagata High School omuri Sheema omuri Kitagata Town Council. So nimbanza kusiima aba Fresh Uganda ahabw'okutuheereza amashanyarazi. Omwanya ogu turimu tigurimu mashanyarazi kwonka aba Fresh twabakiriire batuheereza amashanyarazi kandi nigakora kurungi munonga. Mbwenu iwe owa saruuni, ab'amashomero, ab'amaduuka, aba zaafaamu, n'abatungi b'enkoko, baanyina amaka, ab'amabaara na zaahoteeri, tunga sola ya fureesi reero okore amagoba. Ijuka ngu nibagikushumikira, bagikanike, kandi bagaruzamu ekirikusiisikara ahabwa busha free. Ebirikukiraho, teera nooti munaana nooti nooti, 36, 57, 65 eya busha. Otakakimanyire ngu Katatumba Academy hamwe na Narwekisokye Country Club nibeeta abantu mwena okukira n'abazaire okureeta abaana bari ahagati y'emyaka eshatu hamwe n'emyaka 14 ahari Katatumba Academy Open Day aha Rwekisokye Country Club Sunday ebiro 14 by'okwezi okwa 12 2025. Reeta abaana Bashemererwe ahabwa busha bakuziha swimming, horse riding, okuvuga embaraasi, okuzaana omupiira, football, volleyball, netball, ahaa hamwe na bouncing castle maawe na tennis eriyo eizooba ryona. Nabwo hariho abaana nibakutunga ebiconco by'amaani kurugira okuba embahayana naimwe abazaire abakwenda emyanya eri oburuho. Kurugira kimwe omu bugimu bw'enshozi za Ankole Uganda, ahi ensi n'embeho nungi birikweza buri rujuma rw'omwani ekitari ahandi, buri rujuma niruhingwa n'obwegyendesereza kandi rushoromwa gye abahingi kurinda eitaka hamwe n'okubaha obukugu. n'abakugu ahari Ankole Coffee Producers Cooperative Union, ACPCU, bitukureetera omwani gukarangirwe gye, gunuzire, gwine akahoho k'omutindo haza gutebeekanisibwe gye kurabira omu mitendera ehikire. Okwongyera aha birungo byaitu nyamurungi, abahingi n'eminyeeto nibahwerwa Ankole Coffee omu nkora y'okutunguura ebyaro. Nywa omwani murungi gw'omutaano ogwa Ankole Coffee ogutafuhiriirwe n'emibazi, ogurikuha amagara marungi kandi ogurakuhitsya aha kirooto kyawe. Buzima eki n'ekirungo kyaitu ky'obuhangwa ekihikire. Kwenda kumanya ebirikukiraho, teera nooti munaana nooti nooti ishatu nooti nooti itaano ishatu ishatu. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungiya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owa zi siiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing star 100 star 0 hash and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. Olina omutwe oguluma, emimiro egiruma, ebinywa, amannyo oba omusujja? Waliwo Kiramo Plus. Kiramo Plus lw'amaanyi ku bulumi n'okukuyamba ku mbuto eziruma. Asangibwa mu maduuka agatunda eddagala wonna mu ggwanga. Kiramo Plus takkirizibwa baana abali wansi w'emyaka 12. Obulumi bwe bweyongera, genda olabe omusawo. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing star 100 star 0 hash and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Mommy? Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo sure. Ii, kati nange bampakingire Psalms. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Kare. Kurukayo okw'omu butumwa bw'abashubuzi kandi omu gacencwire ag'ekicweka kyaitu eky'aha muheru, omureeberezi ow'ekanisa ya Uganda, His Grace Stanley Kazimba Mugalu ari omu rutaayaayo omu bureeberezi obwa Ankole omu kiteerane ky'eminyeeto okuruga omu Province eya Uganda. Dokita Stephen Kazimba Mugalu, Archbishop w'ekanisa ya Uganda eriizooba omu bureebezi bwa Nkore niwe yaiguraho ekiteerane ky'abeebembezi b'eminyeeto abaaruga omu mareeberezi 39 agarikukora Province ya Uganda. N'olwekyo tuli basanyufu nnyo nti luno lwe lukungaana olusookedde ddala okubeera ebweru wa Kampala area ne tujja eno. Mulimu abantu nga lunaana abavubuka era nsuubira tujja kugasibwa nnyo mu kiseera kye tunaamala. Era mu kwogera kwange nsabye abavubuka baagalane, baagale okukola ate n'okwettanira emirembe okusinga okukozesebwa. Ekiteerane eki kiriyo nikihindura akashozi Ruharo. Because as a youth, I know I make mistakes every day, but God says that His mercies are fresh every single day. So I get hiccups, but I keep on renewing my faith in God. Bishop owataayisa, The Right Reverend Associate Professor Dokita Fred Sheldon Mwesigwa yangya kugamba akarungi akari omu kiteerane eki. Hati Nitushaba ngu abantu beyongyere kwetegyereza ekitambiire Nkore na Kigezi n'okujunwa, revival. Nikyo twaba nitushoboorora abaana aba abakuruga omu bicweka by'eruguru, abakuruga omu East, abakuruga nkahi, abamwe obumwe bateekateeka ngu ee Museveni nikireebeka aine esente ezi arikuta omu. Aa. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon. Webale Ssenyomo Gideon. Twaza omu makuru ag'eby'emizaano, tiimu ya Uganda ey'abatsigazi eriizooba yaasinga empaka z'amashomero aga Burengyerwa-izooba bwa Africa ez'akamaririzo ezazaanirwa aha kishaayi ekya St Mary's Stadium Kitende. Uganda yasinga Ethiopia na goals ishatu ahari emwe kandi empaka ez'abaishiki zo zasingwa Tanzania nayo eyateera Ethiopia na goals itaano ahari ina eza penaliti. Yeah, ndi musanyufu nnyo ng'omuntu nga coach nga institution nga nga Uganda okutwaliza awamu ndi basanyufu olw'ensonga tusobodde okuwangula nate era tusobodde okugenda okuba nga tugenda representinga CECAFA region continent ne okutwaliza awamu Uganda tujja kusobola okubeerayo e Morocco ekya ttendo nnyo okutwaliza awamu otunulira omupiira engeri gye gutambudde tegubadde mwangu otunulira ttiimu engeri gye tuba tusamba Ethiopia babadde bakozesa nnyo amaanyi mangi n'okuba nga bakuba emipiira emiwanvu egyo nekitutwaliza nti tulemeddwa okusamba omupiira gwaffe tulina osamba netusambira ku gwabwe naye kyomukisa omulungi tusobodde okugenda mu penalty ne tuwangula omupiira mu penalties kisinga obukulu nti tuguwangudde kisinga obukulu ye bisiga tujja kubitereeza. Kare nitukongratulatinga aboojo baitu okututsya aha buhanguzi. Twagumizamu, tiimu eya Kizirafumbi FC esingire eya Kikuube na goolo emwe ahari ziro okuhangura empaka z'okutunguura eby'oburambuzi ezibaire zitebeekanisiibwe omu kyanga ekya Bunyoro. Empaka ezi zibaire zitebeekanisiibwe aba Chimpanzando Community Project kandi zeetabirwemu tiimuzi 22 okuruga omuri disiturikiti ina ezirimu eya Hoima, Kikuube, Kakumiro hamwe na Hoima City n'ekigyendererwa eky'okutunguura eby'oburambuzi. Ekicweka kyange kinu. Ensonga habwaki twatandikire ekikopo kinu, tukarora ngu tukaba twine twabaga tukozere entekaniza zaitu, twasangaga ab'eminyeto batakwija kuzeetabamu, twatunuura ngu ekikusobora kuleeta ab'eminyeto hamu eri mizaano, kandi otwakitandikireho ab'emizaano baingi baikaire nibakyetabamu. Hati nka wiiki enu tubaire na tiimu 22 ezikyetabiremu kandi zireesire abantu baingi muno, kandi nokirora ngu kuruga nyenkya twikaire nitubateererra nibazaanaga emipiira, baitu nitubazaga nitubateererra n'okurora ngu balinda ebitwehinguliriize na kira muno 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 nitunuura ebiteera. Ebintu binu ebiteera binu bitandikire kuturumba mu maka, baitu tibikuturumba habw'obubi, baitu tugenzere nitubyendereza, nitutema emiti yabyo, hali birara ebibira tubitemere bihoireho, hati bitandikire kuturumba. Webare Ambrose Niwagaba Katoto kutuhisyaho amakuru ago. Kandi ago nigo gatuhendereza amakuru gaitu agu twakurundaanira eizooba eri agacencwire. Waanagakutsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Lois Gava ow'orurimi orw'obubonero. Itwe nitwendeza okuraara kurungi. Eshaaha zaaba ishatu z'ekiro na. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondolo. Buy a 25 minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. Oku mbireeba neekuhikibwaho. Fresh Uganda, ekitongore ekikirize okutuheereza amashanyarazi g'eizooba beehiireyo okuhindura amagara gaawe barikukuhitsyaho amashanyarazi ga soora agarikwesigwa omuri.